bas. 3 bas dan 1 van lah. Jadi saya umumkan tuan-tuan, puan-puan, baik sekarang ini acara kita, agenda kita adalah kita hendak ke pajak ikan. Saya bagi masa 1 jam saja. Komplain. Yang puan-puan ni, yang kamu wanita ni komplain. Saya masuk 10 minit dah pening kepala saya dah. Masuk ke pajak ikan yang sempit segala macam ini, saya bagi tahu dengan Datuk Rektor. Datuk Rektor kata, dia berikan isyarat, saya di belakang, bagi 6 jam. Saya baru tahu kalau kita yang lelaki ni, kalau membeli belah ni, saya pengalaman lah, kalau kita masuk ke pasar ikan ni, sempit, panas, memang tak selesa lah. Tapi lain dengan kaum wanita ni. Biar panas apa, masuk yang penting lama di dalamnya. Mungkin bukan di sini ya, tapi yang di sana lah yang pensyarah-pensyarah ni. Saya bagi masa 3 jam. Tak tahu, memang bas ni penuh dengan, ya itulah perkiraan meleset tidak. Jadi masa nak balik itu, macam mana nak masukkan beg-beg ni? Bila ke Medan, bas tak ada masalah. Bila balik masalah. Nak dikemanakan beg-beg ni dan barang-barang yang dibeli ni. Okey, saya ingat cukup 3 jam ni. Okeylah. Esoknya bila seminar, kurang orang. Saya tanya ke mana? Ustaz, maaf Ustaz, yang lainnya membeli belah kan? Waduh, membeli belah rupanya. Sudah, saya bawa lagi ke Danau Toba. Esoknya tu, hari ketiga saya bawa ke Danau Toba. Naik feri sampai di sana. Hilang pelajar saya 20 minit 2 orang. 2 kapal sudah bertolak dah ke dermaga yang lain, hilang. Saya mana kita yang bawa, kita khawatir hilang ke mana? Juga membeli belah. Oh, jadi maknanya pengalaman nanti kalau buat seminar lagi, sebab akan datang akan dibuat di Jakarta, Bogor, Bandung. Ya tak? Seminar ini mesti ada membeli belahnya. Begitulah dia. Barulah saya faham. Ya, seminar dimanapun mesti ada membeli belahnya. Di Tanah Abang jangan bagi 1-2 jam, bagi 1 hari. Nanti kalau ke Bandung, puan-puan nak ke Pasar Baru, ke sana nanti saya tak bagi 1-2 jam, saya bagi setengah atau 1 hari, biar puas. Asalkan jangan hilang. Itu sajalah. Ya, itu saja. Jangan hilang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tadi ada berbincang dengan tuan pengurusi mengenai kuliah kita. Mungkin akan datang ni saya akan menggunakan kitab lah, menggunakan kitab supaya silsilah ini dia ada. Ya, perbincangan itu dia bersambung. Dia tak lari ke kanan dan tak lari ke kiri. Dia ada ada awalnya, ada akhirnya. Ya kan? Jadi tajuk itu dia tidak tajuk itu dia banyak sangat. Jadi kalau dia satu kitab dan panduan kitab, sekarang ini saya mengajar di Al-Mustaqim di beberapa surau di Bandar Sriputra ataupun di Bangi, tafsir. Yang kedua di surau Umar bin Khattab saya mengajar kitab Ihya Ulumuddin. Dan di surau lain saya mengajar kitab Hikam. Dulu kitab Hikam diajar guru saya, sahabat guru kesayangan saya lah, Dr. Sulaiman Ibrahim Al-Baruhi. Pada hari ini saya ingin ambil satu tafsir secara tematik. Tafsir ini dia ada tahlili, ada tematik. Kalau tematik ini kita ambil satu ayat saja. Kalau dia tahlili, kita tafsir per ayat dia, dari awal hingga akhir. Apa contoh tahlili ini? Seperti tafsir Al-Maraghi, Jalalain dan lain-lainnya. Ada tafsir sekarang yang lebih terkenal lagi, tafsir tematik, namanya maudhu'i. Kan? Ambil satu kita tafsirkan. Ini yang hari ini saya cuba dulu tafsir tematik atau maudhu'i. Ya. Dalam surah Maryam ini, dalam surah Maryam Allah berfirman, "Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana nabiyyar rasula." Dalam surah Maryam ini Allah katakan bahawa uzkur ni kan peringatkanlah, berikan peringatan atau ceritakanlah wahai Muhammad tentang kisah Musa.
ya, tentang kisah Nabi Musa alaihissalam dalam kitab ini. Kenapa? Innahu kana mukhlasan wa kana nabiyyar rasula. Karena sesungguhnya dia mukhlasan, orang pilihan, yang terpilih, nabi lagi rasul, Nabi Musa alaihissalam. Apa kelebihannya? Di antara kelebihan Nabi Musa, lebih dari 300 kali nama Musa termaktub dalam Al-Quranul Karim. Dan saya yakin dan percaya bahwa kita semua sudah mendengar, bahkan membaca riwayat Nabi Musa alaihissalam. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mesti ingat bahawa Nabi Musa ni, nama Nabi Musa lebih dari 300 kali termaktub, tertulis di dalam Al-Quranul Karim. Apa yang nak kita ceritakan ini hanya dalam 10%-nya saja sebenarnya. Kita akan ambil beberapa inti atau poin daripada cerita ini tentang asbab Allah, kenapa Allah ceritakan riwayat Nabi Musa AS dalam Al-Quranul Karim. Kemudian sebagai iktibar pelajaran kita dalam mengharungi kehidupan ini. Tidak ada sejarah, ya, sejarawan yang hebat menandingi Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Allah berfirman, "Wadhkur fil kitabi Musa", wahai Muhammad, ceritakanlah kepada mereka tentang Musa, innahu kana mukhlasan wa kana nabiyyar rasula. Orang pilihan. Nabi Musa ni gagah perkasa, berani. Ya, gagah, perkasa dan berani. Apatah lagi beliau seorang nabi dan rasul dan termasuk dalam golongan ulul azmi. Siapa yang pertama? Nabi Nuh. Yang kedua Ibrahim, ketiga Musa, keempat Isa, kelima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kisah ini panjang diceritakan oleh Al-Allamah, sahibul Allamah Syekh Abdul Fattah Al-Bayanuni dalam kitabnya Al-Madkhal ila Ilmi Da'wah. Kitabnya sederhana sekali tapi lengkap, pengantar ilmu dakwah, menjadi subjek wajib bagi semua pelajar akademi Islam kuis. Al-Madkhal ila Ilmi Da'wah, pengantar ilmu dakwah. Jadi, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kisah kelahiran Musa dan Ibrahim ada persamaannya. Nabi Ibrahim dilahirkan di dalam gua. Kenapa ada titah daripada Raja Namrud pada saat itu membunuh segala bayi yang lahir pada saat itu? Karena paranormal, ya, para bomoh saat itu meramalkan bahawa akan lahir seorang bayi akan menghancurkan kerajaan Tuhan. Maka Namrud memerintahkan untuk membunuh semua bayi yang dilahirkan. Maka oleh ibu Ibrahim AS yang sedang mengandung pergi ke dalam gua. Dan Nabi Ibrahim dilahirkan dalam gua belasan tahun. Maka ketika Nabi Ibrahim berkata yang Allah firmankan dalam Quran, falamma ra'al qamar, itu kan. Falamma ra'al qamar, falamma ra'al asy-syams, ketika Ibrahim melihat bintang, melihat bulan, melihat matahari, karena Nabi Ibrahim tercengang. Ketika belasan tahun berada di dalam gua. Ketika keluar, Nabi Ibrahim melihat begitu luasnya alam ini. Maka ada satu kitab, satu buku yang bertajuk Kisah Pencarian Tuhan oleh Ibrahim alaihissalam. Ibrahim mencari Tuhan. Akhirnya dapat bahwa Tuhan itu ada di sebalik matahari, ada di sebalik bintang, ada di sebalik bulan itu. Akhirnya Ibrahim selamat. Dan akhirnya boleh mengalahkan Namrud laknatullah. Kisah ini sama dengan kisah Nabi Musa alaihissalam. Ketika paranormal, para bomoh meramalkan bahawa akan lahir dari kalangan Bani Israel, akan menghancurkan kerajaan Fir'aun, maka serta-merta Fir'aun memerintahkan supaya askar-askar ini cek, mengawal sesiapa dari kalangan Bani Israel yang melahirkan anak lelaki, maka dibunuh anak lelaki itu dengan cara disembelih. Maka Allah Subhanahu wa taala, kita nak tengok sebab-sebabnya. Kenapa Nabi Musa boleh diselamatkan dan kenapa Musa boleh menjadi alim, boleh menjadi bijaksana. Fa'auhayna ila ummi Musa, maka kami wahyukan kepada kepada ibunya Musa. Siapa namanya? Yukabat. Namanya Yukabat. Sekarang tak ada lagi nama orang Yukabat. Dulu ada namanya Yukabat, ibu kepada Nabi Musa. Maksud auhay di sini adalah ilham, bukan wahyu. Sebab kalau Allah wahyukan kepada ibu Musa, artinya ibu Musa adalah nabi.
Maka para pentafsir mengatakan maksud auhayna di sini adalah ilham. Kami ilhamkan kepada ibu Musa untuk menyelamatkan Musa dengan cara-cara seperti itu. Apa dia? Buat peti, masukkan Musa, hanyutkan sungai Nil. Begitu caranya. Tidak ada inspirasi. Tidak ada pemikiran sampai ke situ. Kenapa? Semua sudut, semua tempat sudah ada askar, tentara yang mengawal. Tak akan selamat. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka buat makar, Allah juga buat makar. Makar Allah yang paling hebat. Tak ada satu orang pun yang tahu, kecuali kalangan tertentu saja, ibunya, keluarganya, termasuk kakak Musa alaihissalam. Dihanyutkan. Yang pada akhirnya ditemukan oleh dayang-dayang, satu riwayat. Diserahkan kepada Asiyah. Dan saya pernah kemukakan bahawa Asiyah ini adalah wanita suci. Sedemikian sucinya hadir pada kelahiran baginda Rasulullah SAW bersama Siti Maryam. Baik, tuan-tuan sekalian. Apa sebab-sebabnya Nabi Musa menjadi pandai, pintar, bijaksana? Allah menyediakan sesuatu berdasarkan sebab. Mana ada manusia dilahirkan terus menjadi pandai? Tidak ada manusia lahir terus menjadi kaya. Tentu ada sebab-sebabnya. Orang menjadi kaya sebab usaha. Orang menjadi pandai karena belajar. Ibnu Hajar tak tahu apa-apa menjadi ulama besar. Kenapa? Karena belajar. Jadi kenapa Musa menjadi pandai? Sebabnya Nabi Musa mempunyai guru 4 orang. 4 gurunya. Siapa guru pertama? Yang pertama berkata Asiyah, wahai Tuan, kita jadikan dia anak angkat kita, sebab dia qurratu ainina, buah hati kita. Karena dia anak, walaupun dia anak kesayangan kita, sebab orang melihat Musa terus sayang. Itu kelebihan Musa. Asal tengok mata Musa, hati pun menjadi lembut, sayang kepada anak itu. Kita cari dia guru yang terbaik. Maka diumumkanlah oleh kerajaan, sesiapa yang hendak menjadi guru Musa ini. Maka berdatanganlah, maka mulai diinterview. Seperti kuis, interview para pensyarah yang masuk ke kuis. Ramai. Dipilih satu orang dari yang terbaik, dari segala yang baik. Itulah guru Musa. Itulah guru Musa. Yang kedua siapa? Tak kalah hebatnya Asiyah. Itu guru kedua Nabi Musa, orang yang pandai, bijaksana. Siapa yang ketiga? Ya. Ketika Musa sudah berada di istana, mulailah Nabi Musa menangis. Kenapa? Haus. Tuan-tuan, puan-puan pernah tak merasakan? Pernahlah, lebih pengalaman dari saya lagi tentunya. Apabila anak kita, cucu kita menangis. Seperti cerita Ahmad Al-Bab. Aduh. Kita yang menengok saja pening. Kita yang menengok filem saja pening bagaimana anak itu tak berhenti menangis. Ada orang tua bila anaknya menangis, dia pun keluar rumah. Tak tahan. Ibu juga yang menanganinya. Bagaimana caranya? Maka tahulah. Jadi insting seorang budak ni, bila dia menangis, tahulah kita lapar atau haus, dahaga. Maka dicarilah segala ibu-ibu yang boleh menyusukan. Tidak ada satu orang pun yang berjaya. Kenapa? Ada sebabnya. Begitulah. Allah ni menjadikan segala sesuatu berdasarkan sebab. Karena Allah sudah katakan, perintahkan kepada Yukabat, sebelum engkau hanyutkan Musa, engkau beri dia air susu. Maka sebelum Musa ni dihanyutkan, Nabi Musa sudah pernah merasai air susu ibu kandungnya. Jadi ketika diberikan satu persatu ibu ni, Nabi Musa tak nak. Kenapa? Ini berbeza yang pernah saya rasakan. Menangis. Maka tampillah seorang anak perempuan yang dia adalah kakaknya sendiri.
Aku boleh mencarikan ibu yang boleh menyusukan anak ini. Mereka tak tahu itu adalah kakak Musa sendiri. Siapa? Maka dipanggillah. Sebaik saja Yukabat memangku Musa dan meletakkan mulut Musa ke tempatnya dan menyusulah Musa itu. Otomatik Musa pun terdiam. 1 hari, 2 hari, Yukabat pun berkata kepada Fir'aun, wahai rajaku, boleh tak ku bawa anak ini ke rumahku? Sebab aku ada keluarga, aku ada suami, aku ada anak-anak. Sila bawalah. Bagaimana hebatnya Allah Subhanahu wa taala, Musa boleh kembali kepada ibu kandungnya. Itulah guru ketiga. Yang pertama guru pilihan, yang kedua ibu angkatnya Asiah, dan yang ketiga ibu kandungnya sendiri yang tak kalah kasih sayangnya. Jadi bukan Allah menjadikan Musa bijaksana, pintar dengan berkata simsalabim, jadilah engkau pandai. Tidak, bukan begitu. Allah jadikan Musa pandai, Allah jadikan Musa AS pintar bijaksana karena berguru dengan 3 orang. Yang pertama saya ulang, guru pilihan, Asiah, dan ibu kandungnya sendiri. Siapa keempat? Ini ya. Kalau sempat, yang keempat ini kita ceritakan. Kalau tidak, perjalanan Musa saja dalam berhadapan dengan Bani Israel. Yang keempat adalah ketika Nabi Musa berkata, Nabi Musa ini bukan sombong. Suatu kewajaran ketika ditanya, siapakah orang yang pandai? Musa menjawab, akulah. Memang wajar. Bukan sombong. Karena tidak ada orang yang lebih pandai dari Musa kecuali Nabi Musa sendiri. Maka Allah bukan engkau yang pandai. Lebih ada orang yang pandai dari engkau lagi. Siapa dia? Pergilah engkau. Maka pergilah Musa. Ada riwayat mengatakan berbulan-bulan, bertahun-tahun, bahkan ada yang mengatakan 80 tahun baru bertemu dengan abdan salihah yang kata sejarawan dinamakan dengan Khidir. Bergurulah Musa dengan Khidir. Pada awalnya Musa ini orang yang garang, yang sejarah mengatakan, tak tahulah saya tuan-tuan sekalian, kurang sabar. Takkanlah mungkin Nabi ini tak sabar ya. Tapi sejarah begitu mencatatnya. Pemanas, emosi. Tapi bila berguru dengan guru keempat Khidir, dan taulah ma'rifat. Sebab apa kelebihan Khidir? Kita sudah tahu bagaimana perdebatan antara Musa yang melihat sesuatu dari perspektif syariah, sedangkan Khidir melihat dari perspektif tasawufnya. Dia bertembung. Akhirnya Musa menerima dan berguru kepada Khidir. Banyak perkara-perkara dibantah oleh Musa, tapi dijawab oleh Khidir dengan hebatnya. Tak bertemu antara syariat dan tasawuf tadi, yang tarikat tadi, yang ma'rifat tadi, mesti digabungkan antara keduanya. Begitu kata Anas bin Malik, man tafaqqaha bighairi tafaqquhin, man tafaqqaha bighairi tasawufin faqad tazandaq, wa man tasawwafa bighairi tafaqquhin faqad tafassaq. Yang terbaik menggabungkan antara keduanya. Bila kehebatan Musa dengan syariatnya berguru dengan Khidir, jadi dia. Jadilah Musa ni orang yang lebih bijaksana, orang yang lebih lemah lembut. Ini dia. Jadi Musa ni pandai karena berguru dengan 4 orang. Yang keempat adalah Khidir alaihissalam. Ini dia. Ya, Khidir alaihissalam ni dan saya pernah ceritakan, Khidir ni maknanya hijau lah. Ya, hijau. Kenapa dikatakan hijau? Karena Nabi Khidir bila duduk tafakur, rumput yang kering menjadi hijau. Rumput yang kering menjadi hijau. Kata guru, Allahu a'lam, orang yang beramal dengan rijalul ghaib, yang hamka membantah 100% tidak benar, Allahu a'lam. Mereka yang beramal dengan rijalul ghaib ini, dia ada amalannya, wiridnya, mungkin untuk kenali beramal dengan wirid tersebut. Kata mereka guru-guru ini, kalau kita beramal yang baik, maka tempat khalwat kita itu menjadi hijau katanya.
Kalaupun kita tahajud, kita tahajud mutawali 40 malam, tahajud 40 malam mutawaliyah, terus menerus, Hamka kata menurut hadis tersebut akan muncullah keganjilan pada diri seseorang itu. Tahajud kita 40 hari tidak putus, akan muncullah keganjilan pada diri seseorang itu. Ulama-ulama dulu sepanjang hidup mereka tahajud. Macam mana pula keganjilan itu? Ada orang bertanya, Ustaz, saya sudah 40 hari tahajud, tak ada ganjil pada diri saya. Tahajud iya, subuh tidak. Sudah. Jadi ngantuk sangat, subuh tidak. Saya sudah tahajud 40 malam, Ustaz. Saya tak nampak lagi keganjilan. Jadi maknanya kita tahajud ni, kita beramal bukan nak mengharapkan keganjilan. Ada orang beramal Hizbul Bahri. Ini dia. Hizbul Bahri. Suatu wirid yang diamalkan oleh Syekh Abil Hasan Asy-Syadzali, pengasas tarekat Asy-Syadzaliyah. Namanya Hizbul Bahri. Ya kan? Hizbul Bahri ini 3 bahasanya, tuan-tuan sekalian. Yang pertama bahasa Quran, bahasa Ibrani, bahasa Suryani. Yang saya pernah ceritakan, saya tak paham 2 ini. Konon ketika saya belajar di Malaysia, baru saya faham. Itu rupanya bahasa Suryani dan Ibrani. Orang beramal dengan amalan Hizbul Bahri atau Dalail Khairat, yang sebagian ulama mengharamkan Dalail Khairat. Tapi untuk kenali, Wan Al-Kalantani beramal dengan Dalail Khairat. Boleh lihat di Lum'atul Aurat itu. Kalau kita beramal dengan amalan-amalan seperti itu, mengharapkan keganjilan, mengharapkan kekeramatan, tak akan datang keganjilan itu. Beramal hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Baik. 4 orang gurunya, ya. Baik. Kita kembali kepada alur cerita. Saya nak ceritakan tadi 4 kenapa Musa menjadi pandai ini, karena ada 4 orang gurunya. Maka Nabi Musa berada dalam istana. Nabi Musa tidak tergiur dengan kehebatan istana. Siapa yang tidak tahu kehebatan istana Fir'aun laknatullah? Mewah. Raja pula. Ya kan? Ketika Nabi Musa berguru, kemudian belajar di sana, masa yang sama melihat, bergaul dengan orang-orang kerajaan. Namanya Al-Mala'u. Al-Mala' itu adalah bangsawan. Orang kanan Fir'aun laknatullah. Sekian lama hidup di istana tidaklah menyebabkan Nabi Musa itu bahagia, tidak. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila Nabi Musa keluar dari istana, Nabi Musa melihat kesedihan dan penderitaan kaumnya, Bani Israel. Dalam istana bahagia, di luar istana berbeza 100%. Maka ketika pada suatu hari Nabi Musa keluar istana, dilihatnya orang bergaduh, bangsa Kip dan Israel. Saya katakan tadi, Musa ini dia emosi. Emosi, marah, tapi bukan tanpa alasan. Maka ditumbuknya bangsa Kip sekali tumbuk. Meninggallah orang tadi. Tumbuk, boleh faham? Tumbuk ini. Tumbuk ya. Tumbuk ni ya. Tumbuk ni macam padi menumbuk juga namanya tak? Dengan lesung ya kan. Kalau bahasa saya namanya losung. Ya, losung ya. Mati. Sekali tumbuk. Ya Allah, apalah ilmu Nabi Musa ni ya. Sekali tumbuk boleh mati. Maka serba salah. Nak keluar atau tidak? Nabi Musa berfikir, kalau dia melarikan diri, bagaimana kaumnya? Maknanya tidak ego lah. Melihat penderitaan kaumnya. Berapa jumlahnya? Riwayat menyatakan lebih dari 500 juta manusia, Bani Israel, yang diperbudak oleh Fir'aun. Maka Nabi Musa mengambil keputusan yang tepat. Melarikan diri. Kemana? Entah kemana. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sekalian membaca riwayat ini, mula Nabi Musa ni keluar Mesir, merantau, itu memerlukan satu buku. Menceritakan perjalanan Musa yang tidak tahu ujung pangkalnya. Hingga akhirnya bertemu dengan Safura.
anak kepada Nabi Syuaib. Siapa Nabi Syuaib? Yang tinggal di Madian. Nabi Syuaib adalah seorang orator yang akhirnya menjadi mertua Nabi Musa. Dan Nabi Musa berangan-angan ingin seperti mertuanya. Kenapa? Sebab Syuaib seorang khatibul khutbah, orang yang pandai berpidato. Itu dia. Orang yang pandai berpidato. Kalau tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kisah cinta tidaklah macam tidak sopan namanya. Kisah benih-benih itu muncul antara Musa dan Safura tu, tak tahu kita macam mana kita menulis dengan bahasa yang lebih sopan lagi. Sebab Musa adalah seorang nabi. Tapi ketika menuju Madian ini, Musa berjalan di depan, Safura di belakang. Maka dalam doa setiap perkawinan kita selalu mendengar Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wajma' bainahuma kama jama'ta bain Ibrahim wa Sarah. Wa barik bainahuma kama barakta baina Musa wa Safura. Begitu dia. Dan berkati keduanya Allah, kedua mempelai ini, sebagaimana engkau berkati antara Musa dan Safura. Disuruh pilih mana satu, ambil Safura. Orang Arab ni dia memang cantik-cantik pula ya. Orang Arab ni cantik-cantik. Nabi ni semua nabi tampan, isterinya pun cantik jelita. Begitulah riwayat menyatakan. Apa maharnya? 8 bulan saja. Ya, 8 bulan saja. Berkhidmat kepada Syuaib. Tapi digenapkan 10 tahun. Selepas 10 tahun, Nabi Musa pun mulai merantau. Sudah ada semua bekal, merantaulah Musa. Ke mana? Ke Mesir. Hebatnya. Yang dihadapi bukan manusia biasa. Raja yang kejam. Yang bengis. Maka pergilah Musa bersama istri, bersama anak-anak dan keluarga yang lain. Ketika di tengah perjalanan dalam hutan, Nabi Musa melihat api anasanaran. Maka kata Musa, umkusu, tinggallah engkau di sini wahai istriku, anakku dan semuanya. Aku melihat api anasanaran. Boleh jadi di situ ada orang bakar jagung. Tak, dalam Quran tu begitu disebutkan, kita saja mentafsirkannya, tapi Quran tidak sebutkan jagung lah. Boleh jadi di sana saya melihat ada api, mungkin di sana ada orang bakar jagung atau bakar ubi kayu. Bolehlah kita minta sedikit, tak, untuk mengganjal perut yang lapar ni. Kalau tidak ada di sana orang bakar apa-apa, boleh ku ambil sedikit daripada api itu, arangnya, untuk ku bawa kemari untuk menghangatkan tastalun, untuk menghangatkan badan kita. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, baru saja nak sampai, tiba-tiba Nabi Musa dipanggil ayya Musa minas syajarah minal aiman. Jadi panggil dari sebelah kanan dan suara itu seyakin-yakinnya berasal dari pokok kayu yang besar itu. Allahu Akbar. Kalau saya tu, kalau pukul 2, pukul 3 berjalan sendiri, tiba-tiba ada dari pokok itu suara manggil nama saya lari. Ya Ustaz kan Ustaz, kenapa Ustaz takut? Saya ini bukan malaikat. Ada juga rasa takutnya tuan-tuan. Ustaz tak malu? Apa pula saya malu? Mungkin saya lari itu. Kalau tak lari entah cemana. Tapi Musa menunggu. Ana Rabbul Alamin. Dalam keadaan seperti itu yang mencekam, ada suara manggil, ya Musa. Tahu pula orang nama Musa ni. Kan takut kita tu. Tapi Musa seorang nabi, tidak takut. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tidak disangka, tak disangka, tongkat yang diambil oleh Musa, mungkin tongkat itu jatuh entah di mana, diambil Musa saja. Untuk menghalau ternakannya, untuk menurunkan dedaunan supaya ternaknya boleh makan, atau untuk menghalau, atau untuk meluruskan semak-semak supaya boleh berjalan, itu fungsinya. Ternyata fungsi itu lebih luar biasa lagi. Jadi dalam kehidupan ini banyak kita tak menyangka perkara-perkara ini.
Kita tak menyangka. 1 menit ke hadapan kita tak tahu apa yang terjadi pada diri kita. Maka ketika Allah perintahkan Musa untuk irmi, lemparkan tongkatmu. Tongkat itu menjadi ular, tuan-tuan sekalian. Bukan ular jadi-jadian, tapi ular memang nyata. Mubinun, yang nyata. Nabi Musa itu berpatah balik. Itu Musa takutlah memang. Itu memang takut. Ya, memang takut. Memang takut Musa. Ambil tongkatmu. Ketika diambil, kembali menjadi tongkat. Allah Maha Kuasa. Maka dengan tongkat inilah, dan ada cahaya ketika dimasukkan ke dalam bagian sininya, tuan-tuan sekalian, dikeluarkan menjadi cahaya bayda min ghairi su. Maka dengan burhanani, dengan kedua inilah Nabi Musa menghadap Firaun. Dan ada satu permintaan, waj'al li waziran min ahli Harun akhi. Apa kelebihan Harun? Tentu ada kelebihannya. Abang Musa bernama Harun dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab permintaan Musa, dan Musa tahu kelemahannya dan tahu kelebihan abangnya. Ini satu pelajar bagi kita. Mau mengakui kekurangan kita, mengakui kelebihan orang lain. Apa kekurangan Musa? Fasahatul kalam. Tidak sehebat abangnya. Musa punya fasahatul kalam yang baik. Kalau bercakap memang hebat. Orang boleh terpengaruh. Tersusun rapi bahasanya ini. Kata-katanya indah. Ibarat perkataan Ja'far bin Abi Thalib, sepupu Rasulullah, ketika menundukkan Raja Najasyi, ketika minta penjelasan siapa sebenar Rasulullah, siapa sebenar Maryam dan Isa itu. Dijawab oleh Ja'far bin Abi Thalib dengan jawaban yang hebat, sehingga Najasyi tertunduk. Memang itulah jawabannya. Akhirnya meluk agama Islam, walaupun tidak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menghadap Firaun. Firaun minta bukti, kalau engkau memang seorang rasul, tunjukkan. Maka Musa melemparkan tongkat menjadi ular. Orang tercengang dalam kerajaan itu. Tapi macam mana nak menghilangkan rasa malu itu? Maka al-mala' tadi, ini tuan-tuan, memberikan nasihat kepada Firaun. Kita belum kalah, kita punya penyihir-penyihir hebat. Sebab kekuasaan Firaun pada saat itu bukan sahaja Mesir, sampai ke Libya. Maka dikumpulkanlah ahli-ahli penyihir untuk bertanding dengan Musa alaihissalam. Berapa orang? Allahu a'lam. Tak tahu berapa jumlahnya. Tapi pertandingan itu ditentukan pada waktu duha lah. Jam 9 atau jam 10. Masa orang ramai datang pada saat itu. Riwayat mengatakan budak-budak, dewasa, orang tua semuanya hadir pada saat itu untuk menyaksikan pertandingan yang belum pernah terjadi. Sampai ke hari inilah mana ada pertandingan seperti itu hebatnya. Tak ada. Tak ada. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ketika para penyihir itu melemparkan tongkatnya, dan Musa melemparkan tongkatnya, ular Musa melahap semua ular-ular penyihir itu, Fir'aun pun tak boleh berbuat apa-apa. Tak boleh berbuat apa-apa. Ada saranan supaya Musa ini dibunuh. Tapi ingat, kenapa Fir'aun tidak membunuh Nabi Musa? Sebab dalam kerajaan itu, dalam istana ada beberapa orang yang sudah beriman, yang menyembunyikan keimanannya. Menyembunyikan keimanannya. Ketika ada pemikiran untuk membunuh Musa, yang beriman tadi berikan saranan, jangan. Kita mesti berfikir, sebab Musa ini sudah punya masa. Masa itu maknanya, masa itu adalah kumpulan. Sudah punya peminat. Dan peminat ini bukan sedikit, ramai. Kalau kita bunuh akan terjadi saurah, demonstrasi besar-besaran. Saran ini diterima oleh Fir'aun. Baik, kita cari jalan lainnya. Bahkan dalam istana itu sudah ada Siti Masyitah, yang pada akhirnya ketahuan dan dibunuh satu keluarga oleh Fir'aun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tidak ceritakanlah mukjizat Nabi Musa ini bukan itu sahaja. Kita semua tahu mukjizat Musa ini antaranya tongkat itulah yang digunakan 3 kali. Tapi Musa ni dalam Quran ada 9 lagi.
Bagaimana Musa boleh menghilangkan darah, belalang, kutu dan lain-lainnya yang masuk dalam istana itu. Didoakan oleh Nabi Musa dan azab Allah itu boleh hilang. Tapi Firaun juga tidak percaya. Yang pada akhirnya bagaimana, sebab misi Nabi Musa ini adalah misinya selain menyampaikan risalatul Rabb, misi kedua adalah membawa Bani Israel keluar daripada Mesir. Arsil ma'ana Bani Israel, wahai Fir'aun, kembalikan kepadaku, kepada kami, kaum kami Bani Israel. Tapi Fir'aun tidak memberikan, sebab Fir'aun tahu kalau Bani Israel berjumlah lebih 1,5 juta keluar daripada Mesir, tidak lagi ada pembangunan di Mesir pada saat itu. Tak ada pembangunan. Sebab yang membina bangunan di Mesir adalah Bani Israel. Yang memegang payung adalah Bani Israel. Yang memandikan ternakan, kuda dan lain-lainnya adalah Bani Israel. Semuanya Bani Israel. Jadi kalau Bani Israel keluar dari Mesir, sunyi, tak ada lagi. Maka Fir'aun tak memberikan peluang itu. Lalu bagaimana caranya? Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam Quran diceritakan bahawa di Mesir itu ada satu tradisi tahunan. Ya, tradisi tahunan itu adalah seperti pasar malam lah, tapi dia tahunan ramai. Jadi Bani Israel ini, orang-orang Bani Israel ini, dia boleh keluar permisi dengan tuan-tuannya. Ya, dengan cara meminjam perhiasan tuannya. Untuk apa? Dibawa kepada perhelatan itulah, ya. Dibawa untuk menunjukkan perhiasan kepada yang lainnya. Ramai. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itu helah sebenarnya, helah atau hilah lah. Jadi perempuan-perempuan ni, laki-laki ini semuanya sudah membawa perhiasan dengan meminjam kepada tuan-tuan mereka untuk dibawa ke tempat hiburan itulah. Biasanya mereka menari dan lain-lainnya dengan memakai pakaian perhiasan. Tapi sebenarnya itu hilah mereka saja untuk mereka melarikan diri daripada Mesir ketika sudah dibuat perjanjian. Makanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, emas dan barangan perhiasan yang dibawa mereka inilah yang kelak menjadi al-ijl. Ijl itu adalah anak lembu yang dibentuk oleh Samiri. Ya tak? Samiri. Jadi kalau ada soalan dari mana Samiri ini boleh membentuk ijl daripada emas ni, itu daripada perhiasan-perhiasan yang dikumpulkan oleh Samiri sendiri. Bagaimana Samiri boleh mengumpulkannya? Boleh. Sebab apa? Sebab ketiadaan Nabi Musa AS. Di situ kelebihan Musa ni. Musa ni kalau memerintah semuanya, B, Harun belum tentu. Itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Yusuf Qaradawi menceritakan dalam kitab Adabil Ikhtilafnya tentang perbezaan ini, ya, sampai ke situ pemikiran Yusuf Qaradawi. Ya. Jadi ketika Samiri menciptakan ijil yang disembah oleh sebahagian besar Bani Israel, dan ijil ini boleh bercakap, tapi Hamka kata bukan boleh bercakap, dia ada Swiss-nya. Jadi ada Swiss itu di tempat itu, kalau ditekan dia berbunyi dengan suara lembu. Bukan boleh bercakap seperti manusia. Mana ada, ya kan? Boleh dia bersuara lembu lah, dengan ada Swiss-nya. Hebat sangat Samiri ini, ya. Tidak? Hebatlah. 4,000 tahun yang lalu lebih boleh menciptakan seperti itu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, masa ketiadaan Musa ni, Samiri menciptakan ijil. Ketika Nabi Musa kembali daripada munajatnya, Musa menarik janggut abangnya dan memegang kepala abangnya. Kenapa engkau biarkan ini? Ini kan syirik. Apa kata Harun? Lepaskan tanganmu, wahai saudaraku. Ya. Lepaskan tanganmu.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Yusuf Qaradawi menceritakan bahawa Nabi Harun alaihi salam lebih memilih membiarkan mereka menyembah berhala berbanding melarang mereka. Alasannya, bila aku larang mereka akan terjadi perpecahan umat. Baik ku tunggu kedatangan engkau wahai Musa. Yusuf Qaradawi menceritakan seperti itu. Maknanya betapa hebatnya mengutamakan keharmonian umat itu. Maknanya kalau Nabi Harun melarang, confirm akan terjadi perpecahan. Maka lebih baik dia membiarkan dalam beberapa hari menunggu kedatangan Musa alaihissalam. Ternyata keputusan itu tepat. Ketika Nabi Musa datang, Samiri itu dihukum. Yang lain-lain dihukum pancung, tuan-tuan sekalian. Tidak ada sesembahan lagi. Dan umat pun menjadi tenang. Maka Harun lebih membiarkan fenomena seperti itu. Betapa pentingnya keharmonian itu. Keharmonian betapa pentingnya. Orang selalu saya bertanya kepada tentang bersalaman. Contohnya ini, bersalaman lah. Bersalaman antara laki dan perempuan. Alhamdulillah, selama di Malaysia, saya tak pernah bersalaman dengan perempuan. Begitu adat istiadat kita. Tapi bila saya membawa pelajar-pelajar saya ke kampung orang asli, pernah di Johor atau di Pahang, bila perempuan-perempuan orang asli menghulurkan tangannya, patutkah saya tidak menerima huluran itu? Tidak, bukan begitu. Dakwah ini dia yang pertama kita mengenali sasaran kita. Kita mengharamkan sesuatu tanpa memberikan jalan penyelesaian juga tak boleh. Ya tak? Kita haramkan. Kalau kita sini kan mudah kita makan makanan yang halal. Dan mudah kita menghindari makanan-makanan yang haram. Kalau kita pernah ke Medan, di jalan Jamin Ginting ni, jalan terpanjang di dunia, menuju Danau Toba ni, puan-puan sekalian, sepanjang jalan saya pun terkejut. Kiri kanan ada masakan panggang babi dan panggang anjing. Nengok pun kita takut. B1, B2. Ini tuan-tuan sudah tahu ni belum? Sudah ya? Allahu alam ya. Tengok tu. Ni kita perlu ke Danau Toba ni. Saya yang orang Medan saya, ya Allah, memang saya dengar tu. Bila berhenti ada traffic light, tengok panggang babi, tengok panggang anjing. Ada satu tempat lagi, ada namanya panggang kucing. Tengok. Kita alhamdulillah mudah kita makan makanan halal dan mudah kita menghindari makan makanan yang haram. Kalau kita datang ke Afrika, nak mencari makan halal pun kita kadang susah. Kita nak mengharamkan sesuatu, mesti ada jalan penyelesaiannya. Bila saya ke kampung orang asli, perempuan-perempuan orang asli ini bersalaman, saya terima salamnya. Bahkan di Indonesia, satu tradisi pula di Indonesia ini, bersalaman juga. Bersalaman. Ada orang tanya lagi, Ustaz katanya, kami datang ke kampung orang asli. Macam mana pula kita nak jawabnya? Saya melihat Ustaz, bila saya nak masuk ke rumah orang asli ini, ada dandang. Mereka masak nasi dalam dandang. Jadi tempat apa ini pakai dari bambu tu, apa namanya? Sudip apa? Sudip besar tu. Sendok besar tu. Ini soalan pelajar lah. Saya ada kelas juga di OUM, Open University di Seremban, pelajar master. Jadi sendok besar ni yang terbuat dari buluh tu, untuk apa nasi ini. Lepas tu supaya masak lah semuanya tu kan begitu. Kemudian buluh tadi disandarkan ke kayu, ke pokok. Anjing ni udahlah dijilat itu dari bawah sampai atas. Saya nampak Ustaz, ketika orang asli menghidangkan, dia cerita sama saya makanlah. Yang kawan saya tak makan. Confirm selepas itu tak dipanggil lagi. Okey, tuan ya.
Yang nak saya ceritakan adalah ketika mereka tanya itu, ialah namanya kita ni dah berdakwah ni susah juga. Terkadang orang bertanya pun perkara itu memang ditanyakan, takut sangat. Tapi solat tidak. Ini susah juga ni. Perkara ini itu macam mana Ustaz? Sebab saya tahu. Itu saya tak nak makan, itu haram segala macam, tapi solat tidak. Ini. Terkadang perkara solat ni diremehkan. Benda-benda seperti ini ditanyakan hebatnya. Kami melaksanakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya ada diberikan satu slot ceramah oleh penyelia saya. Oh, tak boleh bantah. Zikmal ada satu slot, Inta berikan ceramah di hadapan orang asli. InsyaAllah Prof. InsyaAllah dalam hati saya macam mana nak mengelakkan ni. Kan? Macam mana saya nak membatalkan ni. Kan? Ada juga tak nak sebenarnya, tapi penyelia bagi tahu, insyaAllah Prof. Saya sudah tahu bahawa berceramah di hadapan orang asli ini tak sama dia. Alhamdulillah tak jadi sebab mereka ke laut. Mereka ke laut. Tapi bila selepas asar, time keyboard ya. Keyboardnya apa ya? Band lah, keyboard yang musik ya. Apa nama keyboard lah ya. Slot ceramah saya tak ada orang lah. Memang tak ada orang. Suasana seperti itu siapa yang nak mendengar ceramah? Pada saat itu mereka orang asli laut lah yang hidup di laut. Mereka ke laut. Tapi sudah diumumkan bahawa selepas asar akan ada keyboard tadilah. Itu ramai. Sampai dari pukul 3 selepas asar sampai pukul 2 malam. Saya tak tahu orang asli ini memang kebanyakannya tak tahulah, tapi ramai pada menyanyi. Siapa yang lagi? Ada saja yang nak menyanyi. Dan suaranya memang bagus. Lagunya dangdut. Kalau lagunya semuanya dangdut. Roma Irama, Elvis Sukasih, Kamalia Malik. Itu lagu-lagu semuanya. Itu tahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan keyboard itulah kami berdakwah. Tak boleh berdakwah dengan ceramah. Tak masuk. Dengan keyboard itulah kami menyampaikan dakwah. Dengan adab-adabnya, cara-caranya, penyampaian-penyampaiannya, itu boleh. Begitu dia. Jadi alhamdulillah masa saya di Medan, bila semua masuk ke Universiti Islam, kita datang, mereka sodorkan tangannya. Assalamualaikum, salam, apa kabar? Oh maaf saya, hati nak dijaga juga, serba salah. Ada tak? Tapi alhamdulillah tradisi kita sebenarnya yang terbaik itu seperti kita di Malaysia lah. Kita kan tak pernah bersalah, alhamdulillah tak pernah kita bersalaman dengan perempuan. Ini di sini, tapi di tempat yang lain belum tentu. Itu dia. Belum tentu. Karena konsep taghayyurul ahkam bi taghayyur azmi wal amkinah ini perlu juga kita terapkan. Kita duduk misalnya di bagian selatan Fatani, atau di Afrika, atau di tempat-tempat lainnya, boleh jadi kita tidak boleh mempertahankan konsep ini sebab di tempat orang lain. Makanya ya, dalam kita berdakwah itu, antara yang terpenting yang kita perlu tinjau adalah sasarannya. Namanya al-mad'u, orang yang kita dakwahi. Jadi itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang saya ceritakan tentang kisah Nabi Musa AS ini mungkin dalam beberapa peratus sajalah. Sebab saya katakan tadi bahawa lebih dari 300 kali nama Musa termaktub di dalam Al-Quranul Karim. Okey. 136 kali. Itu dari mana? Okey. 100. Terima kasih. Baik, nanti saya cek lagi sebab Hamka berkata dalam surah Yunus, lebih dari 300 kali nama Nabi Musa termaktub di dalam Quran Karim. Tadi ada dari Haji tadi 106
136. InsyaAllah bulan hadapan, sekiranya saya ada jadual lagi, saya akan sebut lagi berapa sebenarnya. Nanti kita tengok lagi Al-Mu'jam Al-Mufahras li Al-Fadhil Karim, berapa sebenarnya jumlah nama Nabi Musa dalam Quranul Karim. InsyaAllah, terima kasih Haji ya. 136. Sementara Hamka berkata dalam surah Yunus, tafsirannya lebih dari 300 kali. Baik, insyaAllah, terima kasih ya. Nanti kita akan klarifikasilah berapa sebenarnya jumlah Nabi Musa alaihissalam. Baik, ini saja yang dapat saya kemukakan. Sekiranya ada khilaf dan salah, saya haturkan berjuta maaf. Mungkin ada kalimat-kalimat yang tidak sesuai dan kurang berkenan di hati tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat diterima, dan tazkirah ini adalah untuk yang menyampaikan sendiri. Ini saja yang dapat saya sampaikan. Sebelum kita tutup dengan salam, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idza syi'ta sahla. Sahil lana umurana ma damatis samawati wal innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.